Soldaĝo jen vi dia vidi, okay? Hodiaŭ nokte mi havas tre gravan novaĵon por vi. Fakte mi devas nuligi mian YouTube-an konton. Ne, mi ŝercas, mi ne faros tion, namputo. Vere, ĉu mi nuligos mian YouTube-an konton? Ne, mi simple volas vidi vian reagon. Fakte estus ege amuze se mi povus sidi por vi dum vi spektos tion kaj rigardi vin dum vi elŝiros vian hararon kaj torente ekplodos pro la manko de io tie en via vivo. Oh, ve... Ne. Fakte mi forgesis la temon de ĉi tiu videoblogo. Ah, yes, mi volas danki vin, ĉu in fakte, pro viaj proponoj kaj sugestoj por mia Esperanto-prelego por la lingva festivalo, ĉar la lingva festivalo komenciĝos morgaŭ. Kaj nun la prelego aspektas bonega laŭ mi, kaj espereble la spektontoj ĉe la festivalo ŝatos ĝin, kaj se ili ne ŝatos ĝin, kompreneble mi devas tranĉi ilin per... butera tranĉilo, mi supozas, mi ne scias kiel mi elektus buteran tranĉilon. Eble pro la fakto ke ĝi estas malakra. Jes, estas pro tio. Kaj ankaŭ mi aĉetis kartojn por la lingva festivalo. Kiel vi povas vidi, mi havas 250 kartojn por diskonigi dum la festivalo. Kompreneble ili havas mian nomon, mian ligilon kaj ankaŭ la ligilon al la Duolingo kurso ĉe pri Esperanto tie. Fek, tio estas malfacila kiam mi devas rigardi la ekranon. Kaj antaŭ kelkaj horoj mi estis intervjuita de ABC Radio en Aŭstralio pri la lingva festivalo ĉefe, sed ankaŭ pri Esperanto. Do tio estis interesa. Espereble ili sendos al mi ligilon post kelkaj tagoj kaj mi povos tiam diskonigi ĝin al vi ĉiuj, ĉar mi scias ke vi ĉiuj ĉiam volas aŭskulti mian belan voĉon, ĉu ne? Nja, mi ne scias kion mi faras. Fakte estas post la unua matene ĉi tie, do mi vere devas enlitiĝi. Mi faris ĉi tiun filmeton tiom malfrue, simple pro la fakto ke mi devas prepari aferojn por la lingva festivalo kaj tio plu. Do jen ĉio. Se vi ŝatis ĉi tiun filmeton, ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis, kaj mi vidos vin en la veronta filmo. Kaj se vi ne estos tie, mi trovos vin kaj mi tranĉos vin per butera tranĉilon. Kaj kiel ĉiam mi volas danki miajn Patreon donacantojn, precipe JZ Knuckles, Sarah SC kaj Shine Power. Pro ili mi povas espereble estontece pli bonigi miajn filmojn. Sed se vi volus donaci al mia kanalo, vi povas simple sekvu la ligilon en la priskribo sube en YouTube, mi supozas. Kaj mi vidos vin en la veronta filmo.